Añárar cómazottún hon maiyafua uwá horé zar ar hontún aiyér, hóbor yían añára beggínottún táke. Kintu afsúsor hotá yían, hon gorib maincór zerfua uwá thiañ foicálla bóliyoré óurot di nofaredde, hóbor yían añára honikiyóttun notáke. Añárattún bicí afzu lage noó arekzonor hóbor rakíbolla, kintu afsúsor hotá yían, añárattún ze hóborgán raká foittóu, yían añára norakí, ziyán añárattún raká nofoittóu, ze ziníccánoré añárattún mithá féla foittóu, hóbor yían añára loiyóre duane dane toskara gorí. Añára yían zani de, añárar cómazor mazé hon góror solasollán hóraf de yían añára beggíne zani. Kintu afsúsor hotá yían, hon górgán raitor añdáijja raitor mazé nizor fuazzíainnín loiyóre uáicca gúm zadde, añára yían honikiyé no. Añárar cómazor mazé haró fuainnín hóraf óigiyoi añára fottí ekzone zani. Kintu afsúsor hotá yían, e hon fuainnínor maa bafín biyaraimma óigiyoi, thiañ foicálla bóliyoré dabai ocúd gorí nofarér, añára hóbor yían honikiyé nozani. Bondó gorí de félo mor báiyain, arekzonor aif loiyóre thanathaní gorá. Zudi tuñí bálai gorí nofaródde óileyó, arekzonor aif loiyóre duane dane boiyóre thanathaní nogoijjó.